Kardom Karbi Anglong Live kelang rat atum do-an. Pini itum Karbi Anglong Live team pen neli cameraman neli along nai cherapdun apor lang ne lapen neli Bikrom Teron. Pini nelitum Karbi Anglong Live pen non kedo abangke, ilitum Karbi Anglong nangkelucheng, mate lapu Diphu rongsopi anat kevangthu pulote ilitum dak, kechengsi border abangke Parokhowa mate la Parokhowa ahithi chetongpo, laso phiksi Den Arong, Den Arong pensi Dongmukak, Dongmukak pensi Langhin Phuloni lapusonsi anke Diphu rongsopi dampo. Pulote dak Den Arong, ala ahithi alam aputhaksi nelitum Karbi Anglong Live pen pini Karbi Anglong Live kelang rat atum pachini pon nangji mate labangso awareness program pen nelitum kedeng pon. Jasemet abangke ilitum chu kedamtang ilitum Lang-ok ahithi dak Diphu rongsopi Lang-ok ahithi along, bang akhei pen kacharbo alamthe kosonsi, labangso alam ke keklang rok na. Pi pusi ilitum akhei sitame non ke bepar behai in paphrang bomlo ma lahai aputhak angton pen alam kechiniji aphansi pini Karbi Anglong Live pen vang-iklo. Ladak abangke Lang-ok bepari pen chenglok, pha-ok bepari pen chenglok, pharmacist pen chenglok, asitin, stationery akulat pen chenglok ilitum akhei si dak abangke paphrang bomlo. Upar alam le dak Den Arong pen Dongkamukam si non ke Karbi Anglong angbong abangke, hithi, 100% angbong 90% ke ilitum akhei si paphrang bomlo. Tempo kevek pen chenglok, auto kevek pen chenglok, Tata Mobile kevek pen chenglok, asitin sitame bepar behai ahin sitame dak si paphrang bomlo. Tangte ilitum ladak pen alam le ilitum ingthum ponlonang. Baik na. Kok cheng. Oh, mangthang ono de. Oh, ladak Den Arong ahithi ke ilitum akhei si kepu parla le tempo kevek pen chenglok, auto kevek pen chenglok, ilitum akhei si ladak abangke 100% pen 95% ke ilitum akhei si ladak bepar behai ahin punon, tempo kevek punon, auto kevek punon, alanglitum si paphrang bom. Tangte alanglitum a-station aphan arjuna kosonlo pen alanglitum ke dak, jasemet, passenger chelong ma chelongle ma koson son ma? Non mat ke pulo hai yo. Oh. Nelitum abangke tempo atum abangke jangthu thai nangkok. Oh. Ta tomtom abangke thai nangne mati. Oh. Alangtum si ongchetji. Oh. Mane nelitum abangke pu asapso. Kosonlo Den Arong ahithi alam aputhak athema ilitum akhei si ladak ke 95% ilitum akhei si bepar behai ahin paphrang bomlo. Ilitum chu kedamtang di, ilitum Diphu rongsopi along la ta bang akhei pen laso Lang-ok bepar ahin kacharbo aputhak ilitum akhei ta nonke aphi-ong paphrang bomlo pulote ilitum Den Arong ke 95% ilitum akhei si bepar behai ke paphrang bomlo. Laso aputhak pilo puji? Labangke dak Den Arong abangke Ahoklo Den Arong abangke ilitum akhei si ke-onglo. Dak Den Arong abangke non mat ke la choklem chodam punoi, beha bepar ba kopine lason han kejor, ok kejor pine Karbi ilitum ahan parvo pine kejor tame dak ilitum si ke-ong lang. Oh. Non mati ta mo aphi abangke chinidetlo ilitum ta. Lal. De kosonlo tempo kevek dun kosonlo ko-anlo ale chelong athema nanglitum ke, irui pen ephong jasemet Mongolbar arni pulote nanglitum jiulo pensi thursi tempo dak che stand chibi nang nang lapen nonke competitive lo olo tempo ta dopiklo pulote kosonlo nanglitum, kerengji EMI kado chitu kosonlo? Ahut dak pen ke kelong ahut ta dolo, kelongle ahut ta dolo. Oh. Chonghong nak titik ta do, ahut pen ke, ahut pen kelonglo he. Oh. Lanchon lo. Kosonlo, vekdun mesen ma Den Arong? Pulo. Men lo. Mena adim. Ini kalang lo, adim, mena. Akhei alongri adim apa? Kalang ke. Chongtat dun mesen. Chongtat dun mesen. Lalo ilitum akhei sitame tempo kevek pen sitame alanglitum apiso oso chepangreng lapen school osomar lo kecharli a-fees pen chenglok la neli aphi ke la tempo si, stand side lo. La, lapu-an ta tempo lo, lapu ke tomtom stand lo, lapen lapu tame, tempo stand si dolo. Pulote alanglitum, tempo kevek pen sitame ilitum akhei dak paphrang bomlo. Tangte ilitum kaprek kaprek along sitame arju ponlonang. Na. Jo ilitum akhei dak, Den Arong ke ilitum 95% ke ilitum akhei si angton pen bepar beha pen chenglok, ok kejor pen chenglok, pharmacy sitame ilitum akhei atum si paphrang bomlo. Jo alangli tainut lo, alangli pharmacy si klem bom, mentu pen lo la nanglitum ke? Oh, netum keklem-ik abang ma? Oh, keklem-ik abang ke dak 5 years bak dopo non. Kosonlo, thangnat alam ke lamphong ave bo, kopine bi injection kepi chokchedet, kopine lason amuk amuk pu, ason alam ke ave bo? Thang alam ta ave lahai abang ke. Oh, non kosonlo feedback ke rat atum? Feedback abang ke sop ta mesen si pu. Mesen si pu di? Oh. Oh, non doctor vangvang ma nangtum non, pharmacist? Chamber, chamber do netum lo. Oh, komatlo doctor vangvang? Oh, Arjun Ronghang. Oh, Ronghang. Doctor Arjun Ronghang, oh. Dak ke patient, maximum patient kopi a-patient si kevangvanglo, jasemet malaria patient dong ke-ong ma, mate kopi a-patient vanglo dak ilitum dak Den Arong havar ke? Ini non mat ke malaria ta do ahut adhok atum he. Oh. Ta mane la-an mat do-an ke kali he. Rare fever lahai abang si ong ini ke. Oh, lahai fever si ong di. Oh, lapen osomar atum keso mukha he. Mane le, oh, vomiting pini lahai pini abang la. Ante Den Arong, Den Arong ahithi aputhak pilo puji. Athema ilitum Dongmukak le langdam langhin ta ilitum akhei ke chetheklong-o-e, Manja ta chetheklong-o-e, Volongkom Aji ta chetheklong-o-e, Diphu ta ilitum chethakdak pen di. Ta Den Arong ke ilitum ke 95% ilitum akhei saidelo pulote nangli laso aputhak pilo ningje? Mane inije abang ke dak non Den gole pu sitame ili Karbi atum pharmacy abang ke non Karbi atum si bisi dak ili khei atum si ke-ong le he. Ke-ong mane amse dak si kepa-ong nangpo ya le he matha abang ke. Lasi non dak ili Den go tame he. Pharmacy abang ke non son ili chepaduklo, ili Karbi atum chepaduklo. Mane ili business abang cherai dun nangji aphan le he. Oh, ahok lo, ahok. Non son itum tame hem si chethurpaklo mane yo. Itum ta hem ta ni-ik atum anta, netum anta lo mati yo. Mane hem si chethurpak si ansi business. Ili khei atum aphan cherai dun nangji business pen lo mati. Oh, kalang, kalang. Lasi business abang ke mane ili ta chepaprang dun pute ansi bor-idun nangpo mane yo. Ili Karbi ta ansi charlidun nangpo aphrang kepathekji aphan he. Aphrang ke ladak ke Den Arong ahithi ke Pal Pharmacy pu chethangpiklo, laso Pal Pharmacy atum si alanglitum korte murti donrap atum pensi alangtum dak Den Arong patirpi bomlo. Aphrang ke Karbi a pharmacy ave ta alanglitum Ingleng Pharmacy pulote penang an kachethang dolo, alanglitum aphan choro vek nangji, ilitum akhei aphan ansose kepaphrang ponji, ansi bepar beha ansose kathang apirbi alanglitum keja pon thek apot alanglitum aphan sitame akero pi parlo, choro parlo ke. Kardom, kardom. No, chok. Lapu ke patient a-room na nangpaklangpo abang na. Lapu ke doctor chamber lo, pu cameraman paklang tha. Lapu ke ilitum Ronghang sangho si bang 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 alanglitum writing pad lo, lake doctor writing pad lo. Ladak pensi alangli prescribe po, dak pen patient sitame lang ponpo. Lapu ke patient sitame do jo. Oh, pu patient sitame alanglitum lang bomlo. Non ma kopi alangli kopi keso lo? Lapu dak abang ke non keso abang ke mane lason diarrhea system je he. Mane alam abang non komjuri o jalo alam abang ke. Lasi hokti saline abang pibom, 10 saline percent abang pibom. Non ma kopi saline lo lake? La 10% saline. Oh, lake laphan ke 10, cameraman, la 10% saline pulo. Oh, koso, MVI injection. Oh. MVI injection. Oh, MVI injection pidunlo. Oh. Mane la komjuri olo mati alam abang ke, la hokti kenangsot he. Oh, alam abang ke. Cameraman, ani aphan arju na. Ani, koso, ko-an lo nangtum ning chethe ladak? Keso nangchelang bompo dak? Ani the-olo. Ning the-olo. Ani tu chevan iverlo. Ilitum Karbi atum. Halanglo, mane netum chevan iverlo, angko me ta me bomlo, oh, me det detlo. Me det detlo. Lasi tu chevan ik bomlo. Chevan verlo di. Oh, ito kopi keso lo non ma ke kesar ke? Mane kecho kecheng apok so thip, amoi so thip pulo. Lapen kecho ta komjuri bom, amatsi non komjuri hak jalo. Oh. Lasi angko pini angko chevan thulo. Chevan thulo di. Oh, la. La an, an vel. Itum pu Bhekling Rosor ho. Oh, nangli men ya? Neli men Basapi Kali. Oh, choro lo, choro. Alanglitum ta dak keso chevanlo, la, la, da. Pai, pila nangmen ke? Jangsomir Teronpi pen. Jangsomir Teronpi. Aking amek do ma pai? Jo, amo lo sak ak lo jo. Lasi bi pipon. Oh, sak ak di. Thangthe, thangthe. Mepo, mepo de. Mepo lake, thangthe, thangthe. Ni ta sak ak ke jo, ni si jo. Ni ta sak ak. Non ni biji chipilo melo. Nang ta mepo pa de. Thangthe, mepo, mepo. Akong er arji mepik jo, ansose alang pharmacy along ke injection nangchipi, ansose alang ta theding lote doctor paman nang na. Doctor man nang de pai. To choro lo. Nelitum ke lasi Karbi Anglong Live pen sami kaita, Den Arong ahithi aphan nelitum choro. Athema ilitum akhei bepar beha ahin kepaphrang pon. Kaprek adim pen langdamlo pulote ilitum Volongkom Aji punon, Langhin punon di, Diphu punon. Ilitum 100%, ilitum 95% ilitum akhei si dak ke bepar beha paphrang bom. Lasi ilitum choro ponvek nang Den Arong ahithi aphan ke. Lasi lason athak si jo non alanglitum pe ri akulas tame ladak sar atum ingpu ponlo, si alangliphan ta lamthe isi. Oh, mentu pensi nanglitum laso kulat? Neli ma la ke 2022 ningkan pensi khuli. Ana ningkan. Oh, ningkan kethom lo. Ningkan kethom. Kosonlo bepar beha ahin jasemet amu kosonlo chethekdam long? Bepar beha ke non man ke lapu le ni sulichit he. Oh, sulichit. Bisi ta kali, kom-o ta kali. Oh, la solidunchit. Solidunchit. Oh. Kosonlo ilitum Den Arong ahithi aputhak puji? Neli kipuji pu abang ke, ne ke lalo he. Bepar kecharli nangji alam abang do-olang pu alam si puji pulo. Oh, ning chepaningding nangji la. Oh, ning chepaningding nangpo, chepaningdingde pote. Ilitum ke bang akhei along ason ke chekompet dun un-edet po he. Lalo, lalo, lamchot lo. Alanglitum aphan ta choro vek nangji, alanglitum ta ningkan kethom lo ta ho dak bepar beha. Lapen lason thaksi ladak alanglitum pekok kadokave jangsai kadokave dolo Karbi pindeng sumpot pen chenglo. Lason thaksi sandal chapal kadokave jo peri alanglitum ahem asor pensi banghini alanglitum same dak kulat ingpu ponlo, Den Arong ahithi town angbong amatlo. Lasi choro lo akehai aphan ta. Ilitum Karbi Anglong Live pen same kaike mata akero pi pajirlo alanglitum Hemphu Ingleng Pharmacy pulote. Athema athak Den Arong aphrang ke ladak ke Pal Pharmacy atum si alanglitum adon arap atum pensi bang akhei atum si jak chepareng teng. Ko-an aningkan pen one keso ke-un-e choknoi chokchenoi ta alanglitum si langbomlo. Sitame non ke Den Arong kepu parlam li 95% ilitum akhei si paphrang bomlo bepar beha ahin. Ok kejor, tempo kejor pe, tempo kevek pen chenglok. Lason sa la-an apirthe pen jo pharmacy ladak ke angton pen adawai daru nangtum long-ik lapo epok so dawai pen chenglok. Di, asitin akenangsot a medicine sitame longponlo. Si ihin pen ke ining ta charong meme ilitum akhei si lason aphrang. Si Ingleng Pharmacy pulote ilitum choro pon vek nangji alanglitum akorte murti atum pen alanglitum ko-an one kachepaduk dong mokak ta alanglitum pharmacy biponlo. Pen Den Arong ta hini kethom alanglitum do. Si ang Ingleng sahu nangli kosonlo kachepaduk amu, kosonlo kachelong bepar beha ahin Den Arong ahithi aphuthak nangli, nanghin pen lamthe si. Kardom. Nangtum abang pon neli nangtum aphan chorolo. Lasi first abang ke neli ta kematha abang ke lapuson lo. Je ilitum ta khei. Khei kachesong ke ilitum jeneba thurpak. Pangte nopak noke ke-ot pen batangte lapuson kachesong te la kachesong kali. Athe la ilitum la market along economics la ta isi kachesong pusi neli matha dam. Ilitum uvi kimi, jitu ilitum a-osomar atum. Pini kopilo pu ho, Kerala pen danglok akhelo khelo kedam. Sitame dak ilitum market along economics chibi angkok si ilitum akhelo khelo dam. Lasi neli kematha dam abang ke lapuson akhelo damde ra. Dak ilitum a-market along jongsi itum chido thip penji kunu ason ilitum choklem pute lata isi kereng abar sai do pusi neli matha. Lasi neli ta khei apharman karjap isi kachesong pusi neli ta chimatha. Lasi non an abang ke neli dak Karbi Arleng a-pharmacy kedo pu ajoine ilitum Arleng atum ta pini an kejoi dolo. Mane kisuman ahormu ilitum bhakha alam ta do. Kisuman ke drok iphu suhui ta ho, ba iphu supik ta ho, i-ok rengno hui ta ho puke ahom alam ke ilitum asap wa kasiksak do. Sita lahai pusitame methanglo pute siksak selo. Lapen neli laso a-pharmacy kebi pen neli lo prai bang pho throk a-Karbi atum ke neli halaso pharmacy license ta bonai pilo, neli raplo, sita ajahak atum theklo, ajahak atum thekthe. Lapuson lo jo, lasi chepaningding nangji. Lasi neli matha abang ke neli ta khei apharman isi karjaplo pusi chematha, lasi dak do-an arat atum ta non market neliphan nang-or nangchan pen nangchetudun pen ajoine pini anta neli pusi rengdok rengni dobomlo, neli osomar pen danglok gute family aphan ta neli chepangnang ilonglo. A-pharmacy ta ingjangpik bang akhei atum atenglo. Athema ilitum di, ilitum non Bihari akhei pulote Bihari atum ke ladak ke amena ta dak ta longle do, ha Bihar ta longle do, Bihar ta aruti a-an do, ladak ta asang a-an do. Pulote ilitum akhei ke konatsi dampo? Ilitum akhei ke damthai lo, ilitum ke dak ke Karbi Anglong chotlo, Karbi Anglong alongle ta ko-ansi the. Lasi alangliphan chu, te nanglihin pen la pharmacist jasemet ove kimi atum jongsi charliji, mate pharmacist ahin jongsi charliji, mate medicine ahin charliji, lapen alanglitum jasemet kulat jongsi ingpuji pulote kulat aphan kosonsi certificate, kosonsi ilitum kelongponpo laso aphuthak lamthe si. Nelitum ahut abang ke mane lata isi nimunua homoisa lapuson jale jo. Mane matric pass ho tangte lata isi mane drok sakuri system lo pusonsi pu he. Sita halaso abang ke nelitum abang ke RP license pu ta non abang ke All India si la, All India ke All Assam abang si RP license ke non ke boncheklo. Lasi non abang ke pharmacist porhi vek nangji. La science dun vek nangji. Higher secondary pass si la pharmacist charli vek nangji. Aso diploma pensi non abang ke la pharmacy license abang ke pi. Te license aphan ko-an lo ilitum kachesong nangji, konat office si dam nangji, kopipi aron atangsi ilitum klempon nangji? Nelitum ahut kesung, nelitum ahut abang ke Guwahati ta kali, nelitum ke Dibrugarh. Dibrugarh pensi nelitum ke lahai license si bonai he. Sita non abang ke kali. Ilitum amethang a-district along masi non ke kene drug inspector office dolo. Diphu masi dokoklo non abang ke. Diphu masi dokoklo. Lasi la pharmacist a-diploma jongsi kedolo pulote Diphu damnoi, la drugs license inspector office dolo, ladak keso damnoi kelonglo. Ko-an bak damji medu? Lason kedam oi lapuson ke avelo, sita diploma ke nangpo. Diploma jongsi dolo pute lake avelo 10-20 toka lason alam nalo. Lason jo. Lasi ilitum nelitum langdanglo, all Assam along ta nelitum mane dunlo, meeting pin ta he. Sahal dak mane khub la Karbi ahongkha abang kompik. Kompik. Bikhekkoi abangke la Bangali atumsi chude. Ke-ong pharmacy. Ke-ong, la pharmacist, pharmacy, RP, pen Karbi Anglong ta non neli kethek dam long pute di. Diphu, la Diphu main along ta sob RP license si ong. Heavy license kom. RP license bole te kopi aphan? RP license ke sobse pen mane la ke diploma kalo matric ke pass certificate chipon te lake kelonglo. Oh, lason ni jo, RP license latum abangke sobse pen ke kom le he. Acha. La heavy license pu atum abangke la pharmacist diploma kedo atum abanglo. Oh. Lason jalo jo. Lasi Karbi Anglong ta gutei Bokajan East West ta hedi nelitum RP license si ong lang. Lasi la RP license abangke government pen non abangke kepabenpo. Oh. Non abangke la kene la diploma kedo atum aphansi, pharmacist atum aphansi non abangke pangni pulo pulo he. Oh. Amatsi la RP license atum an all Assam association do. Oh. Halaso association pensi non chimubomlo. Je netum ta nepiso do, neso do, netum ta reng nangji, lapen netum ta kene nangtum ason thalo, kipusi netum matric kepass cholo, kisuman ke BA kepass atum ta do, kisuman MA kepass atum ta do, sitame netum ke diploma kave ajoine netum ke RP license nangkoklo. Lasi netum aphan nanglang nang, laso abang netum la all Assam association pen chisongbomlo. Oh. Mela kene Okhud Bebohai Hontha pu he. Oh. Laso hontha pensi non chisongbomlo. Lasi la chingkibomlo, la non Chief Minister gutei so pen he. Lason jo. Oh. Lasi non ove kimi atum ta un-an abangke laso abang klem nangji ilitum. Charli nangji. Itum adim itum charjap, itum hai charjap lang. Pini akaprek atumsi Dokmoka sonson. Arleng masi ave, ilong nangji do. Baki sob bang akhei. Lalo jo. Lasi neli ta lason thaksi, neli ta Arleng pu ajoine pensi kemathaksi charjap thiplo. Lapen neli jongsi laso dokan meme pajutkoklo pute, mo inong kejunu kejunu rapetji. Lapen neli jongsi arji ding pen pathir klung unlo pute, inong jumi ta itum jumi rapetji. Lasi khei apharman akemathasi neli ta karjaplo. Lalo neli inut chimatha abangke. Ahoklo, ilitum edi, ilitum neli Karbi Anglong Live pen kaningjever alamlo, ilitum ke sang dali ke arnivangsi kenangpo, athema arnivangsi kechoji. Lason thakthaksi ilitum rong rup ko-an one Karbi Anglong ke-ong, ilitum chelakha masi un-elo, ilitum Nijang Karbi Anglong di, Nihang Karbi Anglong pulote ilitum ko-an arongsi do, ko rong isi along ko don ko-ansi do pulote, aphai ko-ansi do pulote, ilitum lapu virvar havar ne langdamlo pulote, ladak rong ko-ansi do virvar athoi. Sitame haladak pharmacy ko-ansi do. Di, ilitum pharmacy ke arong tin sitame ilitum pharmacy ingpudet ta heno ne di sir. Lasi labang pharmacist abang ilitum kecharlidun akenangsot thepik pusi neli mathadam. Lapen ilitum jongdamji, lasi ilitum riso ejang atum nangtum non BA MA porhi chot ke thang ale ave lake koiruilo lake. Lake non ke mamor kechotanglo BA MA chot ke. Ilitum non ke technical ahin, professional course kecharlidun, technical ahin kecharlidun pensi lahai ke chepamandun ja kenangsot. Lasi pharmacist tame non matric pass det pharmacist porhi medi. Lapen kaprek kaprek konat adim lo charlidun nang ne? Ilitum non ma pharmacist ke Nagaon do. Nagaon do. Guwahati do. Guwahati do. Lapen ke non Diphu ta dolo, la kene medical college along. Oh. Lasi dobomlo kecharli ke ilitum botote lasi kedun abang science si dun nang. Oh. Science dun nangpo, higher secondary pass tangte, anke direct mane MBBS admission longle tangte, la admission longlo. Oh. La-an jo. Lapen akaprek technician dolang, laso de, hala lab technician dolang. Akaprek la pharmaceutical science dolang. Lason do jo, laso aren ta he. Te ilitum abang ining hanghedet. Ta non ke hangbomlo, dolo, pinan dolo. Oh. Sitame dolo pusitame jitu ko-an ma ke-ong nang pen komsom hedi, ilitum abang sakuri abangsi longledet te kejat jo. Oh. Amat lason pharmacist bebohai laso keklem aphan abang aning matha abang ave. Lason jat do. Ilitum Karbi Anglong ke pu parlam di kona monusam kona so mona aso atumsi pharmacist kenangpleng setlong ke ilitum lala atum along damde te aso ave. Lasi ilitum Ingleng pharmacy atum aphanta alanglitum akorte do-an, la alangtum anokhum, Ingleng hem anokhum do-an aphan sitame ansose chorolo, ansose phumen phulo kachethe padinglo nang, ansose di business ahin ansose paphrang pon alang pen ilitum akhei aphan alanglitum sitame kachesong ahin, jasemet bepar behai ahin alangtum nangkacharjapdun thik apot nelitum Karbi Anglong Live ahin pen alangtum aphan akero pi pajirlo, chorolo akhei. Tangte. Oh, jo lapu ani atum akulat si nelitum vanglo ladak ke asitin sitame nangli longponpo. Den arong ahiti pi apotsi keplang aret pulote ilitum Karbi akhei 95% ilitum akhei si jasemet pindeng sumpot ahin punon, bepar behai ahin punon, tempo kevek punon, ok bepari punon, angton pen sitame ilitum akhei si dak kepaphrang bomlo. Ilitum choro ponvek nangji dak Karbi Anglong pen di Karbi akhei atum den arong ke 95%. Ladak ke keng-op pen chenglok tin same dolo ani, apili pi vang tha. Ladak dak keng-op pen chenglok jo, ladies akeng-op pen chenglok, apiri pen chenglok, vang noi. Vang noi, vang noi. Oh. Vang noi, vang noi, thangthelo. Jo ladak ke Karbi, dak ke di ilitum ahon, kopi hon-ek, hon ke-er, hon lok, hon ik angton pen nanglitum longponpo. Lason thaksi ladak jo lap ke lipstick to ke asit tin a-lipstick, kopipi a-lipstick ma nai korjang atum jo. Ladak ke jangsai pen chenglok jo. Jo lahai. Di piba aphan jo lahai. Asit tin ason ahormu ta nangtum longpon laplo. Dak langno jo. Jo dak gamusa pen chenglok, pekok pen chenglok, kopima nangji Karbi apoho pen chenglok, ason tin same dak longpon lasi ap dak aphil pi aphan ta lamthe si arjupon nang alangli chepadukpik, bepar beha ahin alangli jo. Lason thaksi alangli loksi bruspin sitame alangli amena jongjong si selamponlo langtha, cameraman. Pu aphil pi mate dak ani aphan ta ilitum choro ponvek nangji, alangli bepar beha ahin ansose ilitum akhei ta paphrangpon nangji pu kemang pensi alanglitum sitame hem isi alanglitum nangthurdun paksi alanglitum dak Den Arong ahithi along masi, dak Den Arong ahithi along masi alanglitum peri keng-op pen chenglok, jangsai pen chenglok, angton pen alanglitum sitame bepar beha nangklemdunlo. Pulote aphil pi aphan aphrangsi nelitum Karbi Anglong Live pen nangliphan akero pipajirlo, nangli la-an kachepadukdun, ilitum akhei aphan nangkarcharjapdun, kathema kachesong pulote ilitum nopak rat thurpak pen le kachesong kali. Bepar beha ahin pen sitame ilitum kachesonglo. La-an le chesongse pulote ilitum bang akhei pen ilitum competition dun un-elo. Athema non adin akai ke ilitum e-an van kechithi nangji apor binak. Lasi laso apor ahut nanglitum nangli sitame non bepar beha chepaningding pen ko-an ningkan pen nangli arjap thip pen nangli osomar atum aphan, nangli hem isi hemtun isi aphan nangli chepareng rengdok rengni. La pulote kopilo bepar beha ahin ko-ansi nangli amo chelong ma mentu pensi nangli ingpulo pilo? Nelitum abang ke ini ke aphrang ke hotel seta ke lockdown ahut pen ma nelitum abang lardun chorlo. Lardun chorlo. Kosonlo bepar beha ke, keklem kedam ahut dome muchot ma pu ene hem doret, horjun aret, don rap atum along juidun aret, hajira chongdat chot, tong ali chelong ma bepar tong ali do? Ini abang keklem thek pulote bepar si keme keme le he. Oh, isi standard, standard. Pulote, oh, kalang, kalang lo. Isi standard dolo. Kedo kethak ta di, bang along chohang joklo. Horjun ret, ma hajira dun ret, lahai abang ke, lata chok thu thelo. Chok thu thelo. La business abang, me kemesen le, sakuri ave, ajar ave, pute choklem thek pulote he. Di business. Labang ke, ahokpet abang ke, bang along chohang dam jokplot lote. Chok ke choklo mati. Nangli jongsi avedet pulote arnivang ko-ansi don rap atum along chohangdetpo? Oh, chohangdetpo, ako don rap atum sitame abang ta ipiver thekthe, ipiver thekthe kai mati. Botai isi pen botai hini chotji. Lapen arni keding ke upai avelo. Don rap purial atum along sitame. Lasi kalanglo. Kosonlo ante customer, kosonlo chethekdam along, kosonlo rat customer, kosonlo vangvanglo ma kosonlo? Customer aphan abang non mat ke pajuno kartang lapen sorsar kartang, non mat ke ili jongsi mesen pulote. Oh. Adokani atum jongsi mesen pulote bang customer atum kevang he. Oh. Latum aphan ke sorsar kartang lapen thang akheng no ta ave customer atum abang ke ili jongsi mesen pulote. Ilitum aphan Karbi atum aphan ta nangpupu bepar beha ahin. Kulat jongsi damlo pulote ingki dundedet, pilo nangji ha. Pilo sa, pilo nam la-an avelo ador pu aning thisu pensi lason pulote koson? Lason abang chokchelo. Dokani pulote, pudam pulote isi mondir hisap lo mati. Oh. Customer vang pulote ingki dun nangpo, pilo keponji, ma kopi kam lo kevang. Oh. Lason arjudun nangpo ko, ador sitame asabak nangpakomtha pulote komdun nangpo. Lahenlo. Lahenlo di. Ahoklo jo aphi lipi aphan choro ponvek nangji. Customer vang mon nangli changdun tha. Ai ta. Ma, oh, ta. Oh, lapu alangliphan ta ili, ani aphan ta ilitum choro ponvek nangji, athema bepar beha ahin Den Arong. Ilitum penang an paphranglo, so-arlo atum sitame bepar beha ahin. Te koson lo, ale chilong. Ladak ke kopulo ho itum pupo Den Arong ke, de ita bojar ke, bojar suchot mati. Oh. Lasi bepar kecho chor cholang pu ta hingno arni pen ke avelo, arni pen dolo he. Lapu jini teni si suli bomlo. Oh. Ta itum hadak town ason ke kalidet mati. Town noi nahok noi bepar ke bepar lo mati di. Jongsi nangli choklem dunde, horjun chot, hem do chot, di hajira dun chot, pulote ko-ansi nangli ali lungji, te ko-ansi nangli don rap aphan ta chohanglo. Sam bepar choklemlo pulote isi standard do, mena tangka lo, mena adim, mena ingpu te ning hang te ning hanglo, ingpu pedet te ning hanglo di bepar ke. Lalo, lason lo jo si choklem nangkoklo ke jo, te jo, jala choklem pen sita reng nangkokpo mati. Oh. Amatsi Tu ningkan pen lo nangtum la sandal kadokave ke, angton pen dolaplo nangtum ta? Aningkan ta itum chipu thekdetlo ko an aningkan. Penang aningkan dolo. Penang aningkan dolo. 20 ma 25 pus an ke bak ke dokok tahai po he. Ilitum Den Arong ke 95% ilitum akhei detlo. Dak ke pharmacy pen chenglok angton pensi ilitum akhei si paphrang bomlo. Kaprek adim pen ilitum lang pangbar damlo pulote. Pilo puji laso aputhak. Ning arong ma? Ning aronglo mane itum dak Den Arong abang ke imi itum Karbi adukan do-olo mati. Amatsi nang ke ning arong dolo. Dolo di? Oh, ita choro. Non nelitum kedo abang ke lake cycle stand di, cycle kulat longlo. Ilitum ke nonsi cycle kevek abangphu atum ke aphrang ke dopik an sitame non ta dolang, sitame ilitum akhei sitame cycle mechanic mate cycle keselam ahin, labang ta laso bepar beha ahin ta ale do pu mathasi dak Den Arong ahithi along alangli Singnar Sangho, o che, Tokbi Sangho sitame dak ingpu ponlo. Ilitum langdamlo pulote Den Arong ahithi ke 95% ilitum akhei detsi dak ke bepar beha paphranglo pulote isi abang ke ning arong meme, lata isi kachesonglo pusi nelitum mathadam. Nangli ahin pen pilo puji? Neli pen ke nanglitum aphan ke bang thai pon la chorolo. Oh. Laso neli ladak dukan khuli cheng ke neli kedo pen khuli kali. Oh. Neli first ke neli punji ke 250 pensi neli kekhuli. Laso pensi Nurongpi Sangho along neli second hand cycle la 250 chondam si neli 500 chojor thusi ne, Nagaon Dhakaputi Sardar Singh along si kedam. Oh. Ala Mehai Ranjit Thithelang, Mehai Ranjit pensi kedamlo. Oh. 1985 aningkan pen. Kola aningkan. An aningkan lo. Oh. Lasi non anta lasi osomar kapurhi, thekde sitame kapurhi pe ne chirung cherek nana rokom anta ne lapensi padordunlo. Suli bomlo non anta. Bojar along. Oh, lalu, lalu. Town along ta longle chonam lo. Bola al he? Lapen Hidi longle chonam lo, Inglong longle chonam lo. Asavet tame second hand, second hand tame gari ta humni humthom chonam lo. Oh, paya, munthi damtha. Alangli 1985 aningkan pensi cycle, second hand a-cycle namsi, 250 cycle namsi, 500 pen chojor thusi laso 500 pensi alangli Nagaon an damsi, lahai cycle ahormu mokha lahai ring kadokave chenam damsi, kulat kangpu chenglo, lasi alangliphan choro ko-an aningkan bak dopo la, non an do. En, dopo ningkan 30 bak ke apchet pu ma pima. Chet pu di. Lason lo. Ilitum choro vek nang bepar beha ahin aning dinglo pulote, klem pamelo chepaning dinglo pulote, ale do, non ke alangli longle phelang ta Diphu rongsopi ta longle phelang chenam-etlo, gari motor ta alangli chenam-etlo pulote alangli jo. Munthi damtha, ke osomar lo ke charli college MBBA kadokave paman ta alangli dak penlo. Pen ladak laso tibul pen alang chepaning ding, laso pump pichot ilitum kelang thangta avedet nang na. Ta laso pump pichot pensi alangli pini la-an pini. Oh, pilo puji ilitum Den Arong ahithi di non ipu parlamli ilitum phao bepari pen chenglok, lao bepari pen chenglok, pharmacist pen chenglok, peri akulat pen chenglok, ilitum akhei si paphranglo. Kaprek adim pen pangbar dam pulote. Okay, ilitum non het jong Diphu rongsopi ta lang-ok bepar, laso bepar ajoine si chithu chetharan pinlo. Pulote ilitum akhei sitame non ke bepar ahin pensi ilitum chesong nangpo. Oh, kelanglo labang ahok alam lo, ilitum Karbi atum ta bang ason ateng bang jongsi charlidunji pu tangte business ahin ali kave kali ali do. Laso ali kedo pen ili, pine rakia ra hormu chodunde ra, emena koson ma kunutiji aphan, hem cholongjun longji aphan lahai abang si itum sesta ining do nai. Lapu-an pulo tangte itum ke-un-e thang kave. Hok, hok, hok. Itum edi ekeng tiko ke mek selok le ke lahai chokle abang pu, kapurhi le kedo kali. Kapurhi kave ahikha ke la-an chotlo. Oh, lalu, lalu. Lasi neli la-an si. Chorolo, ansose tokbi hem hemtun sitame ansose phumet phulok achete padinglo na. Ansose alanglitum bepar beha ahin, ansose angsong kangtui pale dunthulang. Choro parlo tokbi song. Oi ta. Non nelitum kedo abang ke, ilitum Karbi, Den Arong ke, ilitum Karbi akhei atum detsi computer kulat punon, ok bepari punon, cycle stand, cycle mechanic punon, asitin ta ilitum akhei si paphrang bomlo, tempo kevek pen chenglo. Ning arong meme ladak. La-an do kachingthur bepar beha ahin. Lasi ilitum ansose paphrangji aphan pulote kachesong ke lata kachesonglo, bepar beha ahin kata isi kachesonglo. Ilitum kaike mata rat thurpak pen le kachesong kali. Ilitum la bepar beha pen ta kachesong akenangsot, lasi alanglitum dak riso ejang atum ta jo lasonsi alanglitum computer chibi ponlo. Labang mini ATM dolo, computer pen ason ason ke print out ahormu alanglitum dak klem ponlo. Pen kosonlo nangli bepar beha ahin? Neke kechoklem chodam mesen. Mane Den Arong ke pudam-etlo pote ajat kulat ahir noi bangso kom. Ili Karbi atum si ke chobi saide. Mane the-o-edet sitame Karbi si ke-ong. Bepar behap along ke nane lang ok chojor monoi, nane long ok chojor monoi. Non abang ke nelitum abang computer dokan ke khuli ateng non ason lo. Ene dak pudam-etlo te Den Arong ahithi along ke ili Karbi atum si dolap si ke-ong. Bangso atum ke ave pule pudet achok. Aphrang isi arta ahut ke nangli ta bike humlok po hi kijui di. Lapen kavedet ahut ke nangli service abra along chohang nang, don rap along ta, ahut pen ke chohang ta therak mi dodo. Ahut pen ke nangli sikai siver ajoine kechiru nang ta dolo. Pote non nangli bepar choklem computer dukan ingpudet pen koson nangli kachethek damlo difference? Difference abang ke, ini non abang ke, mane arjang tang ason nang nanglo. Mane ne, mane majok lo no chokha nangne, yan nangne, ne mena si choklemlo, chodamlo. La mane do ave puke punut lo hen, tame juntu joike an ke nelong dolaplo non abang ke. Dolaplo di. Choro parlo alanglitum sitame khei kachesong along, ansa se bepar behai paphrangji aphan alanglitum nangchesongdun thek apot, ajak dingklui pen nangkarjapdun thek apot alanglitum aphan sitame akero piparjilo. Ansa se alanglitum business chingthurlo nang choro parlo ke. Oh, la kalanglo. Kardom ta. Nelitum Karbi Anglong Live pen kepaklang ponji abang lalo. Ilitum dak Den Arong ahithi along. Ilitum akhei detsi non ke kepu parlam lik pe ri keroi pen chenglok ladak a classes ta than pon unsetlo ladak. Ladak Teron ahem akular lo. Ladak ke pe ri keroi pen chenglok, pekok keroi pen chenglok, blouse keroi pen chenglok. Asitin sitame ladak ke class ta dolo lapen ladak ilitum choro pon veng nangji Teron sangho aphan sitame. Mentu pensi nanglitum laso kulat kangpu ponlo, pe ri keroi. Apha athema ilitum Den Arong aphrang ke ladak ke dorji ke bang akhei atumsi dorji ke-ong. Pote non ke ilitum Karbi akhei ta paphrang bomlo, pilo puji? Nangli men koson? Neke thek Nangli men koson? Chini delang. Nangli men pilo? Bidis Teron. Oh, mentu pensi la kulat kangpu ponlo. Ningkan pho throk dak dolo ma? Soselo bu, anke. Soselo di. Anke soselo bon. Ante mentu pensi dak class ta kethanlo. Osomar atum aphan pe ri keroi. Ningkan phli pho bak ke dopo. Oh. Kopi pilo nangli keroi thek ke? Angton pen roi thek bo. Thek-et lang neta. Thek-et lang. Ipu alongsi charlidun bo? Ah, kalang. Nalo ipu ke ante? Doboka da. Doboka kedam di. Oh, amen koson lo? Sir Teron. Ha? Sir Teron. Sir Teron di. Oh, Sir Teron akular lo. Nang charlidun ma pai? Ne, charlidun ba ma charli ke. Charlidun nang di. Oh, charlidun dun tung dun ma. Oh, lapu ke charlilo ke di. Oh, mentu pensi charlidunlo ni? Neli pini pensi vang la. Pini pensi vang. Oh. Pini lo ke charlidunji tu. Lalo cutting angton charlipo po jalo. Oh. Ah, kalang ma. Kosonlo, tangka pinang nang ma? Sapo pinanglo di? Chiklo pup ma sapo pinangpo Sajun aphan ke. Sajun aphan pinanglo di. Oh. Kosonlo, mane Den Arong ke ilitum Karbi akhei si ke-onglo di, non pe ri keroi pen chenglok, pha-ok bepari pen chenglok, angton pensi ilitum Karbi akhei. Nanglitum ke konat asor lo? Neli dak Den Arong asor ma. Kosonlo Den Arong ahithi vang mesen? Pulo, dei mesen lo. Mina adim ikpo. Athema nangli langhin ta bang aso saide di, Dongmukak ta bang aso si ke-ong, pulote dak Den Arong ke ilitum akhei saidelo, pote pilo puji nangli? Alanglitum ke lasonsi pe ri keroi, jo lasonsi langtha, cameraman. Alanglitum aphan choro pon veng nangji. Ladak ke lasonlo dak neli paklang pon di, jangborong keroi pen chenglok, jo lason a-piece vanpo mati di, lason a-piece vanpo, lason a-piece vanpo anke la Karbi a-choice tame lason roi ponpo. Lasi ladak Teron ahem akulat tame ilitum choro pon vek nangji, ansose paphrang pon nang. Tangte ilitum kaprek adim along damthu nang. Jo lapu ke ilitum kachinghon aphi lo. Athema aphi aphan ta ilitum Karbi Anglong Live pen kachoro pon kangtung abang lalo. Alangli ko-an aningkan pen one alangli ladak thoithe, bokbok, hepi, kerela, alu phuru ethe pen chenglok, han parvo pen chenglok, itum Karbi han parvo pen chenglok. Alanglitum sitame dak Den Arong ke nangpaphrang dunlo, ilitum akhei kachesong along, jasemet bepar beha ahin along kachesong along sitame alangli tame nang-arjap dunlo. Lasi aphi aphan ilitum choro pon vek nangji, athema aphi ajoine si ahem tun do-an ven sitame rengdok rengnilo. Aphi tangte mentu ningkan mesi nangli laso kulat? An ke kejor ma. Oh. Aningkan ya tengni dah lo ningkan 30 bosor lo. Bo. Na, o kejor ma, chit vet ma kachula. 30 bosor lo. Oh. La aphrang dukpik, dukpik lo. Oh. Kino han jo pen lok ne hem ne rit scheme lo nang jang theklonglo bo ne. Oh, hem ta chikimlo di. Hem ta chikimlo alangli laso bepar beha ahin pensi. Hem ta chikimlo, gari motor ta chenamlo di. Ilitum, tangte ilitum akhei non hejong di lang-ok bepar ajoine, ilitum nopak pen same kachethengkheng lason lo, ilitum ke laso athema bang akhei ke, kipu parlam ni non Bihari atum ke dak ta alongle dolo, ha Bihar ta alongle dolo, dak ta bepar dolo, hadak ta bepar dolo, dak ta an dolo, hadak ta an dolo. Ilitum akhei ke nahok damthai lo Karbi Anglong cholo. Pulote kosonlo ilitum bang akhei aphan trading license pinangji ma pinangne, pilo puji? Pinanglo. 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 Pinangnelo di. Ilitum alongri pulo ilitum det si cherai nangpo. Cherai nangpo ahok lo. Oh, lalo. Pinanglo. Oh. Ilitum Karbi atum det le klempet na. Oh. License pe-en na. Oh. Lalo, neli ne matha alam pulote. Oh, lalo. Ilitum choro veklo, alanglitum aphan sitame hemtun isi ansose pumen phule kachethe pading lonang. Ansose bepar beha ahin, ansose angsong kangtui pali dun nang. Chorolo phi. Oh. Oh, lapu alanglitum aphan sitame ilitum choro ponvek nangji alangli sitame khei kachesong along, jasemet khei ahin, bepar beha ahin kachingthur nangji, bepar beha ahin ansi paphrang nangji pu jasemet Den Arong ahithi along alanglitum nang-arjap dunthip, alanglitum ahemtun isi aphan ilitum choro ponvek nangji. Tangte ilitum ke Karbi akhei atumsi dak ke Den Arong ke pu parlam li 95% ilitum akhei si paphrang bomlo. Lang-ok bepari pen chenglok, han bepari pen chenglok, tempo kevek pen chenglok, pharmacist pen chenglok, angton pen ilitum ke kaprek adim pen pangbarlo pulote ilitum dak ke ilitum akhei si paphrang bomlo. Pulote nangli ahin pen pilo puji? Neli ahin pen ke puji alamthe ke lalo. Ilitum ansose si paphrang thu nanglang lapu le he. Oh. Karbi akhei abang ke. Athema angtan pen kevan ang ke bang akhei si non mata kevan bomlang. Oh. Lasi ilitum ansose angsong kedunji aphansi bor-i nangpo he. Oh. Neli ahin pen pudam abang ke. Oh. Ilitum ke kaprek kaprek non wholesaler ilitum Nagaon pensi namnam nang, Doboka si namnam. Ilitum Den Arong wholesaler bi-un-e ma la jasemet phuru ethe punon, piyaj punon? Oh, non amat ke chitorok hilang bon. Chitorok. Athema angtan pen atumsi non amat ke angton pen ta kevan van mati. Oh. Amatsi chitorok lang non amat ke. Oh, ilitum un-e ma lason, klemdun un-e ma? Bor-i te unji, ke-un-e ke athai ave he. Oh. Sitame chitorok lang non amat ke. La capital alam le? Capital pen danglok. Lakh hini kethom phli atangka. Oh, capital ta nangkoklo mati. Oh. Ke la. Oh, lalo, lalo. Ante komantu ningkan pensi nangtum, penang ningkan dolo pu nangli? Oh, neli 2016 pen lo, dak. Oh, 2016. Aphrang nangli juipong ahut, nangli Den Arong angbong cycle vek chot ahut, di bang along chohang chot ahut, pen non nangli bepar beha nangli mena che-otlo pen kopilo kachethek kaprek ke? Kacheprek abang ke lalo he. Hem rit kechelang aphan abang ke asop o kejoi van doson theklo. Lalo. Hala ahut ke juipongpo hem rit kechelangji aphan ta tovar matha seng titik. Matha seng. Lalo. Oh. Neli ahin pen pudam abang ke. Oh. Lasi non la beha bepar anat jongsi asap otvetlo pulote asap kepaphrang dun atovar ke chetheklong. Lalo. Koson lonte trading license aputhak ilitum bang akhei si trading license non lang-ok bepari pen chenglok angton pen bang akhei aphansi itum kipi. Athema ilitum lakh lakh atangka alangtum aphan, di taxation department aphan ta ilitum lakh lakh atangka pi-undet masi alangtum trading license ta ke-enjoy ke. Ilitum akhei ke dure chet titi. Laso aputhak pilo ningje? Oh, laso aputhak abang ke lalo he. Netum abang ke non amat ke trading license pine abang ta vang vangbomlo ta ingthan dun longlelang non amat ke. Oh. Athema bang akhei si paphrang nang amat hedi. Oh. Asap o kesiksak dochet lata. Lalo di. Oh. Sitame nangli ahin pen kopilo puji? Ilitum akhei det si laso trading license abang longchot nangji ma, mate bang akhei aphan pi pusitame langrai si pensi pi nangji? Oh, labang ke lalo he. Emethang ong me-onglo, apor abang ke, bang aso aphan le pilo pote ansose abang ke abidi nangchetevar bompo. Ason ason bepar tame nangpaklang bompo. Lalo he, lasi neli ahin pen pudam abang ke lalo, un-an abang ke ili khei angbong chelang pen. Ba ili Karbi hejan le trading license ta chepichot te. Lasonsi neli mathadam. Oh, lalo choro parlo, ansose alanglitum phumen phulo achethe pading longlang, ansose bepar beha ahin alang nangkarjap dun thik apot alanglitum aphan sitame akiru pi pajirlo, choro parlo ke. Oh, jo pu ani aphan ta ilitum choro ponvek nangji. Alanglitum ko-an ningkan pen one alanglitum phuru ethe han parvo chojor chot pensi alanglitum Den Arong ahithi nangpangtang dunlo. Daily bojar pulote ilitum akhei si ke-onglo ladak ke. Angton pen le ilitum akhei si kedolo pulote ilitum chepudet ahin one. Kosonlo bepar beha ahin klem mesen ma? Bepar beha ahin ke non amat ke lapusi klem mesen asonsi neli ta thekpon longbom he. Sitame koson hon neli kethan thekthe. Oh, lalo. Ta aphrang nangli hem dochot di bang along chohang chot pen non kosonlo angthek kachetheklong ke? Non aphrang neli hem dochot ahut pen pute non asap si neli choklem chodam ta asap son ke angthek ke chetheklonglo he neli ta. Oh. Sitame lapusi bor-idun thek asonte anso se si chobor-idun thek asonte pusi neli ning ta mathalo neli ta. Choro vek nangji, choro parlo aphi. Oh. Jo lapu ke alangli lapu paklang, cameraman paklang tha. Talwar menthu pen chenglok, him menthu pen chenglok, bamla menthu pen chenglok, dhunia pen kadokave dolaplo. Pulote, ani kosonlo bepar behai ilitum Den Arong ahithi ke ilitum akhei det si dak ke paphrang bomlo bepar behai ahin. Pulote nangli ahin pen pilo puji? Non nangko ke lapulo jo, maju maja chojor cholang ta. Oh. Ilitum pangbar damlo nang bang adim along ke bang akhei nang-ong munak ti. Ta ilitum ke dak ke ilitum akhei det. Pulote bepar behai ahin kosonlo nangli kechethek damlo? Kosonlo non ke honte la Arleng atum si paphrang bomlo bo paphrang ke Den Arong an abang ke. Oh. Hala Parokhowa Dokmoka ke bang akhei si ke-ong he. Oh. Anta chelang dam ate dak Dengong si ke-onglo. Dak Dengong si onglo di. Oh, kosonlo kepuji, jasemet rong rup kedo, ariso ejang to apor phalangno reret. Bepar behai ahin ta ilitum kaprek kaprek bepar behai dopik lang di. Keklem kedam masi un-elo di. Sa pi pusi ilitum kaselet lasi kopilo nangli ahin pen puji? Lake aning kehang he ta iphar do tahai po. Oh. Aning hang atum ke choklem rep asonte mepari pulo he. Choklem chodamdun bang ason ra un-e, kethe kethe le un-unde ta la dukan aso sa chobidun rep te. Anije aphan an kerengpo lapulo he. Choro parlo ansose ani akulas tame ansose pangcholo na. Lapen ilitum akhei along bepar behai ahin arjapdun thek apot alangliphan tame akhiru pi pajirlo, choro parlo. Oh, non lang-ok bepar ahin pen le ilitum chethanlo na. Ilitum non Diphu rongsopi ta non hen lang lang laso lang-ok bepari pen kachethengkheng alam di ilitum akhei jongsi paphrang nangji pulote ilitum kachesong kaprek kaprek aluti kachesong along ta bepar behai ahin kachesong ta isi lo. Lasi alangliphan ta ilitum choro ponvek nangji, ko-an aningkan pen non alangli jo lang-ok di ro-ok pen chenglo, komolkat pen chenglo, angton pen alangli sitame dak bepar behai nangklemdun bomlo. Komantu ningkan pensi klemlo ke? Neli klem ke 2003 along pen lo. Oh. Aphrang juipong pen rong rup cycle vek chot pen horjun chot pen non nangli bepar orlo pu pen ke kopilo angthek kachethek lam long ke? Angthek mane jui chot an ke susi chot. Oh. Eri sakuri bari ke an ke ave ke he. Seta la pure apureng chit aphan ke lo. Oh. Aphrang ke nangli bang along ta ko-anlo chohangpo di. Non nangli mena pocket pen bepar choklem pen isi akejoi kedo, piso so chepangreng puno di, angton pen ilitum isi joi ke bang chenglo. Te ilitum langdamlo nang ilitum kaprek kaprek akhei aphan ilitum la trading license kipi ajoine, isi akana ahok thedung asonsi ilitum chetheklong. Kopilo nangli ahin pen puji? Ahok lo, nangli nang arju ta, ta mane trading license kipi ajoine si monit atum hiri lo bangso kane therong lo. Oh. Lasi by chance tame non abang ke hadi pipedet si kenangpo. Trading license abang ke. Te mithe akhei tang ke la trading license kichipipe ajoine ili bepar hajar ta akbari un-edetlo. Lasi neli hem bela son. Jadi. Te nangli nap pensi lang-ok van vang Nagaon pen ma Doboka pen? Neli ke ladak Doboka pen, Kanchi Bazar pen. Ilitum ladak ke virvar punon, jungthung punon, dongha punon, nahok ta lang-ok ke kenangsot, nahok arong ta lang-ok ke kedam kenangsot. Pulote ongdung non son son, adam asar ahut pulote la lang-ok ke latum ke Nagaon kali Doboka pensi enam nang. Di lapen bepar beha aphan pusitame virvar asor pusitame alanglitum Doboka si enam. Ilitum Den Arong ladak ta isi town solo apot dak pen ilitum wholesaler, wholesale patirpi un-e ma? Wholesale bortoman dak un-e. Ate bepar hajar komsom ke. Agari along 3 quintal, 4 quintal isi agari along do-i. Labang ke dak ke suli un-e. Te town van mi dalam mati. Domka, Denggo, Parkhowa chelangpet pusitame un-e. Un-e. Ta mane un-e athe sonlo bepar hajar klem abang avedet ili Arleng atum. Lalo, alo mang ya. Lalo. So kesung abang dokok. Lalo alangli nangningje dun ateng pulote ilitum dak wholesaler bi un-edet athepi abang lalo ilitum akhei bepar beha ahin kachihung-edet ajoine. Laso ake katora abang the tan ajoine si labangso abang klem un-edet. Sitame klem ponlo pulote isi akejoi ke doji lapen. Ahok lo. Akejoi ke doji. Sitame methang thur, thurlote he. Jongsi methang amonit thurthe pulote ajoi ke avedet. Te ilitum ke dak ke broiler ta avelang bo lason wholesale? Broiler ta ave. Menthu wholesaler dolo ma? Menthu wholesaler asap sup Karbi atum dolo. Broiler ta dolo non Karbi atum klembomlo. Ilitum halatum pen la chingki damnang. Tapi alangliphan sitame ilitum choro parlo, nangliphan sitame nangli ajano khei ak kachesong jasemet bepar beha ahin kachesong dun thek apot nangliphan sitame akiru pi pajirlo. Choro par. Kardom. Philippi, tangte nangli, nelitum bihek pen sitame nangliphan nangthekdun longlo. Nanglitum Den Arong ahithi along, nanglitum ko-an one bepar beha ahin arjap thip pen nanglitum nangkachesongdun. Ilitum akhei sitame paphrang pon nangji, jasemet bepar beha ahin paphrang pon nangji pu laso akemang pen. Lapen komantu ningkan pensi nangli labangso akulat ingpu pon? Aningkan la neli ke chichinine, oh, ha. Kami ningkan 30. La-an ke suse lo bon, osomar bikrai lang mati, akleng abang ta don don vet lang mati ho. Lahai pensi choklem bom, chodun bom. La din tujor posang, lin dini bak pon chong, si osomar chepangreng ilo purial. Don rap sitame lapusi chepangreng. Te aphrang pen langdamlo pulote nanglitum aphrang di aphrang ethang ta avedet ahut ke nangtum ke don rap alongsi chohang nang. Ta non le chohang jok plotlo. Anke la jasemet abang ke Den Arong ahithi ke ilitum akhei atumsi paphrang bomlo bepar beha ahin. Pulote kosopilo puji laso aputhak? Lasonsi choklem rep nangpo pulo. Sikai si hini vet tame lapu chepangrumdun nangpo. Dun nangpo. La non iphrang abang itum ta ove kimi atum tame lahai si choklem. Nanglitum nap pen lo han van van ke? Doboka pen. Doboka pen. Te nanglitum la alu punon, bokbok punon, phulkobi ahin punon, wholesaler bi un-e ma? Bi un-e. Bi un-e. Bepar beha ahin paphrang phrede ajoine ma? Kalang lo. Itum akhei atum. La poisa kave ta lalo. Anke hadak pen itum ke la abaki chovanpo, la nangjorpo, ako la sabaki kethon damji. Alam abang ke lang-ok athu pensi lang-ok arnu ipo. Lason lo. Lason lo. Anke cycle dukan sitame lason. Lapensi kerengdun ilo ke. Ha kebicheng ke cycle dukan he. Chinilo, chinilo, chinilo. Halaso ahut pharo phovet pensi dukan bilo. Lapensi anke non lahai neli ta. Inutvet ke un-e pu alam le he. Sikai kake longdunpo. Alanglitum ke hem isi masi bepar ko-an aningkan ningkan 30 sose lo alanglitum bepar beha. Lasi Den Arong ahithi along ansose labangso bepar beha ahin nangkachesongdun thekpo nanglitum hemtun isi aphan sitame nanglitum aphan akiru pi pajirlo. Choro parlo ni. Aita. Nelitum abang ke pu jo arje keme ani alongsi kevanglo. Alangli ko-an aningkan pen lone bepar beha ahin di. Ilitum non hejong ilitum bepar beha ahin Diphu rongsopi along sitame laso lang-ok bepar ajoine pen kachethengkheng nanglo. Pulote ilitum akhei sitame bepar beha ahin pensi ilitum chesong nangpo latum akhei pen sitame kaprek kaprek akhei. Kaprek akhei atum ke ladak non epu parlam li Kolkata asor ke dak ke alongle dolo, hadak ta alongle doji, Bihari atum ta dak alongle dolo, ha kaprek along ta alongle doji, dak ta an dolo, hadak ta an dolo. Itum Karbi akhei ke dak an chotlo, di Karbi Anglong chotlo. Pulote ilitum Karbi akhei sitame paphrang pon nangji te bepar beha ahin helo kachesong. Si son athaksi jo pu ani akulat sitame dok phekok pen chenglok, vamkok pen chenglok, kaprek kaprek standard jo alangli sitame che-maintain lo. Alangli sitame ilitum akhei aphan ansose bepar beha ahin kachingthur nangji pusi alangli nangchesongdunlo, lasi alangli ko-an ningkan pen lone dak bepar beha ning dingjon pensi athema customer keme heno ahut pen ke hor kangri ta vangji, ahut pen ke kachingkinu atum ta ji, asi ahut pen ke baki endetpo ningkan 10 vangvedet ta doji. Tame lahai alangli matha thepin pen alangli sitame inut so-arlo pusitame alangli dak Den Arong ahithi along alangli sitame nangchesongdunlo, nang-arjapdun thip pen alangli bepar beha nangklemdunlo. Aphrangsi nangliphan akiru pi pajir. Kardom. Oh, mentu ningkan pensi nangli? Neli 2017 aningkan pen lo, February 8 tarik pensi kepangcheng laso kulat kangpu pon ke. Kopuson kemathasi nangli bepar beha nangli so-arlo pulote den hithi along so-arlo kecheklangdun ke joike ta kali di, athema me heno amonit ta doji, laso angbongsi nangli kachesongji di, pulote nangli koson kematha pensi laso bepar beha? Alam abang ke lapulo, neli kematha abang ke hedi. Mane pirthe along ke choklem kle pute ajat ta cholonglelo mati di, lasi kaphere katherak pen bat kok. Mane chonghu chonghi hedet nangpo jo pirthe along ke. Emena ekeng mane koson lo ho pudam thekthedetlo. Oh, lalo. Emena kacharjap pen. Anut kaprek along cho akha jokplotji aphansi neli abang ke chebor-ipon. Oh. Neli life along kesung abang ke hoitu, lalo, lalo, kachini abangsi ke-onglo he, lasi neli abang ke, Lasi emena kacharjap si neli ke kabor-ipon jalo, lasi ansose mane anut kaprek atum setame lason kabor-ipon abang si neli ke kemathapon. Neli ason kabor-ipon si mane komane abangphu tame non abang aning hangpon nangpo. Mane kaprek kaprek konane kejui dam tap ta ho kopine lason pu abang ke halason abang klem nangne, lasi un-an ke la emena kachebor-ipon abang si keme. Ilitum langdamlo na, Den Arong ahithi ke non ason son nanglitum pe keroi akulat pulote. Aphrang ke bang akhei lok si ningkan 30, ningkan 40, ningkan 50 abang nangrurlo. Di penang an atangka alanglitum dak ponsi Kolkata abang longle phelang chenamlo, hem rit cheparjaplo. Di, ilitum ke non si me kephrang nang. Pulote non ke Den Arong ahithi sitame ilitum a-Karbi akhei atum si non abang ke paphrang ponlo. Nangli pilo laso aputhak puji? La abang ke choro pon nangpo ili Karbi akhei atum aphan sitame neli nangkekhuli cheng ahut ke ladak tailor atum ke Karbipi ke avepin lang pule pudam ta chokbon. Neli ta nahok acharli le hedi training ta en-e neli laso akam abang cutting abang ke ne mena kachebor-i pen lo. Neli first dukan kekhuli cheng arni ke matro 20 toka vet bon neli hedi jatra ke kelong sit non puta laso poisa do. Laso do biver lang sitame hedi isi cash box along bi ma hedi phijung 90 pichet sitame neli purse along ne konane si chibi laso poisa ne khorcha che. Non anta do. Anpar ke hedi, halaso ahut abang ke longphli ne longpho ne vet bon, tailor dukan hedi. Sitame non abang neli vangdet pen abang ke dopik anlo non abang ke, prai 18 khon ne dolo bon lason pe keroi adukan he. Karbi atum ta dolo, arlosomar atum ta dolo, pinso atum sitame dolo. Tame halaso ahut abang kompik lang, halaso ahut ke neli sitame keklem si ke-un-e kam abang ke. Non sitame do he neli along ke kaprek akam abang ke kali la blouse keroi abang. Blouse keroi abang mate penang an atum nangcheroi abang do mane neli keroi a-blouse abang chi-i me-o pusi. Mane charjulong bom he lasi neli abang sitame keklem sitame ansose interest dolo he. Ning chirung ponlo mane. Inut inut si mane pakep ba mane abang ke pakre pho lason an anta do. Non sitame inut vet si, 18 khon neng pu blouse he sitame neli ot kelongle pin lang pakni vet lang patangpi. Amatsi neli ta nening kecharong abang do he kejor kelang abang ke la-an ave he neli along ke sitame la keroi abang ke mane chingtonte lo order abang ke. Ante kosonlo ilitum, jasemet bang akhei aphan trading license ake penang an kipidet ajoine non ipu parlam le ilitum longle phelang alam kita ilitum dak pen ta ilitum akesung dolo tema longle phelang ta, patta ta bang akhei aphan kipi, pajir ongmunak ajoine tangka kilupdet ajoine tangka pen pachelardun pong ke patta bang aphan kipi ajoine non ta trading license ta bang aphan kipi nangne adim jasemet kelang chari ja laso amonit dak tong ha 1960, 70 ahut tong dak kedo ma mate non het jong kevang akhei aphan tong ilitum trading license kipi ma lahai ta ilitum langdundedet ajoine pilo laso aputhak nangli ningje? Laso aputhak abang ke ili ning ke-oi lak alamthe lo hedi. Athema non jo ili dukan pusitame neli abang hala kaprek a-line abang neli ningje dam thekthedet tahai pusitame la dukan a-line. Ilitum kulat kechobiji a-line la committee ahem sitame neli hang unpiklo. Neli ahin ne mena alam lo he labang ke di. Neli la committee ahem ta kechopudun arji dingpiklo anpar ke, application ta neli chopidamlo he. Sitame nangtangponpedetlo. Bang aso si la non duita do mati di Den Arong bortoman solibom kepi he. Ladak ta neli chohangdunlo sitame hala aphrang room thom along abang ke lake booking tang pulo he. Sitame non aphi la building kekim abang ladak abang neli application chopidunlo. Tame neliphan a-room ke nangpipe angsong si nangpiji pujal he. Angsong dam pulo tangte neli ke nemek jangchotpo. Komatlo kevangpo jo non ningkan arlo dokok ke neli along customer neli ningkan isi kechonghong nang. Ningkan isi chonghong let ansi neli along customer ako nangchelit thu. Lasi laso ahin abang ke ning ke-oi ning keduk abang ke theparpik anlo. Mane, un-an ke ili Karbi atum aphan pi paphrang nanghelang apotlo ansi bang aso aphan pi nanghelang pulo sitame non abang ke tangka si themunaklo. Tangka themunak pusitame nelitum ta ko-an ma alangtum nangkehang kepipo mati. Non ladak ili personal ahem aning ke nelitum tangka pi-un tangdet le. Haladak ta pi-unpo. Non ke nelitum ke jo, personal ahem si do nangkok apot. Chiklo jon along 2000 kipi nang. 2000 chiklo jon along 2000 kipi ta lam, chot kali ti. Mane kostopik anlo. Kejor kelang le abisi do-o pusonte 2000 kipi tahai ning sose. Non abang 2000 anke current bill ta dolang. Anke mena personal khorcha ta dolang. Sa kejun ta dolang. Mane di, 5000 bak kedamjuilo chiklo jon along ke. La 5000 damjui te emena aphan ke sekai sita chibi longledetlo. Ahok lo nangli pu ta, lasi nelitum Karbi Anglong Live pen kachiningri bate kaningje kangtung lalo, nahok bojar Municipal Board ta emena monit atumsi, board chairman mate kaprek kaprek committee along pusitame ward commissioner pute itum akhei si ke-onglo, Diphu rongsopi pen chenglok di. Lasi ilitum akhei aphan abangke labangso kematha kanghon kangjinso ansose bepar beha pachingthurji pute itum akhei aphan preference abangke, aphrangsi bipon nangji a-list along. Lason thakthaksi longle phelang patta along sitame ilitum akhei aphansi aphrangsi un-an ke patta kepilapji aphansi ilitum non mondol punon, ARO atum punon, alanglitum bor-i pon nang, tangka pathethedet abang aso aphan jongsi ilitum pipo pamunak pulote ilitum akesung abangke non chetheklongbomlo. Ilitum ke nopak pen nangkevat ason kali abang, angton pensi mo ke nang change phakji Karbi Anglong. Non ta ilitum ke 2025 anta non anta ilitum kachesong lok lang. Lasi laso kachesong along alangli sitame bepar beha ahin, nangkarjapdun thip apot nelitum alangliphan sitame ilitum Karbi Anglong Live pen suri suri akardom pajirlo pen alangli bepar beha ahin ansose pachingthurlo nang, ansose klem me dam me, ansose jo arnam ahirjume padolo nang. Te kejutsi nangli jasemet so-arlo atum aphan pilo puji hem do, apenan aphan cho akhalok bepar beha ahin, klemdun haihe therak ong, ejirpi nanglang te nangnek choiji pu alanglitum aphan pilo puji. Neli abangke, neli ahin pen lo hede labangke. Pinso aphan cho akhalok abangke non akai ke suli un-e. Ahok. Lasi pinso keklem koson masi ili so-arlo atum sitame bor-idun nangpo. Ahok. Sitame pinso marateng ke hoitu ili keklemdun un-edet tahai he. Sitame seka keba logo jongsi ili so-arlo atum ta seka phobatdunlo pulo tangte halaso abangphu sitame asapso avarsai kachelongjoi ponchetpo pusi neli ahin pen abangke hedi kamathapon. Oh, lalo, lalo. Lasi hedi pinso aphan lok ta cho akha ding un-e, cho akha nangji he, cho akha nangne pupe he sitame sop akam along abangke ili so-arloso atum abangke un-e mati di. Pinso atum ave pulo tangte suli un-e, lasi hedi along pen abang cho akha pon nangpo sitame okol pinso aphan cho akha lok pulo tangte laso pirthe abangke mane ajat ta ili kechingthurdun un-elo. Athema la inut amonit ko-ansi maintain po mati di, gute family kesolai. Ako apiso abang ta jongsi la pinso aphan chonghong kok pote laso pinso la kachuta lok lapo. Neli ahin pen ke lasi hedi arloso punoi pinso punoi mane homan klem nangpo. Klem nangpo. Lalo, choro parlo. Ansose, oi ta. Nanglitum aphan sitame nangchorolo. Oh. Mane ansose kachoro ning aklong pen choro ponlo. Oi ta. Oh, non nelitum kedo abangke highway ari lo. Lapu ke Diphu rongsopi lo, lapen lapu ke Doboka Nagaon lo. La highway ari along masi jo lason ingkrung, beleng, di hoton, arphek pen chenglok, tar pen chenglok, angton pen Karbi ahemtun along akenangsot. Ilitum bongkrok jo, bongkrok pen chenglok, bongkrok namji pute dak bongkrok dolo, hanserong numplak dolo jo, an numplak dolo. Lason ke jo angton pen di hak pen hoton pen chenglok, jo siro pen chenglok di angton pen jo lahai atar ta hengtheng longlo bo. Lahai atar akenangsot lo, Karbi ahemtun along akenangsot ahormu dak chuhu pen chenglok, buruk pen chenglok, jo jaton pen chenglok, ason ason do laplo. Lasi, ladak ani aphan ilitum choro ponvek nangji, lapu ani atum ta ilitum akhei ansose paphrang pon nangji pote bepar behan cholo ilitum akhei ke. Ilitum ke bang ateng ason jongsi compete dun nangji non akai ke, bang Bangali akhei punon, Bihari akhei punon, Mi akhei punon, kaprek kaprek akhei dong ke bang bepar beha pen loksi longle phelang ta cherai bomlo, dim aklong ta cherai bomlo, nahok ta dam anglo, klem laplo. Alanglitum ke ahemprek ta dolo, Bihar ta Bihar state ta thepiklo, UP ta UP ta thepiklo. Pulote ladak an nangkangbak nangji aron masi ave, sitame bepar beha pensi alanglitum ta nangkangbaklo. Pulote ladak nangbaklo, dak ke bang bepar beha choklem choklem pen longle phelang ta nangchikimlo, angton pen apiso so chepangrenglo, bang rengdok rengni nangdobomlo. Te ilitum akhei ke ladak an cholo, ilitum longri longpat ke ilitum Karbi Anglong ke masap suet. Lasi laso ke masap suet adim alongsi ilitum paphrang dun nangji pulote itum bepar beha ke ilitum si cheparingdeng nangpo. Non ason son Arunachal Pradesh ke ilitum kaprek akhei atum le damlo pulote haladak ke bang checking doji pen ko-an aporsi dodamji ma hadak ke aron atang thik lap. Kaprek akhei atum hadak bepar beha choklem dam un-e, choklem dam pusitame isi aron pensi dam nangji. Sitame ilitum Karbi Anglong ke nangli ilitum ke kadokave chetheklong pronglo. Pulote non kevangji lang apor ahut ke ilitum nopak pen chot kailo angton me ilitum si kephere pen ilitum si kechingdat nangpo, ilitum si kekat nangpo, ilitum si kebe nangpo ladak apirthe pen ke. Lasi non kevangji lang ningkan pharo aphi sitame ilitum Karbi akhei rengdok rengni nangdun nangji pute bepar beha an cholo. Lapen anpar ke kaprek avelo. Pulote lapu ani sitame alanglitum hemtun isi alanglitum ingkrung beleng pen loksi ilitum a-Karbi along akenangsot, hemtun along kenangsot ajaton do-an alanglitum laso ahormu sitame bepar beha pen matha damsi alanglitum dak ahem nangchikimlo highway ari masi. Lasi alanglitum aphan sita nelitum Karbi Anglong Live pen akero pipajirlo. Mentu pensi nanglitum kangpupon. Ningkan 10 ke soselo nelitum kangpupon. Oh. Ante aphrang jui chot pen, aphrang hem do chot pen, hor jun chot pen pulote, don arap atum aphan kesung keboi ta chohang nangji lang, jirpi jirpo along ta poisa tangka chohang nang. Don non nanglitum mena keng along charjap thip pen, bepar beha che-ot pen, kopiklo ke, cheprek kethe the ramlo ke? Cheprek-olo, non ma ke nelitum ta osomar aphan ta paporhi longlo. Ai, kecho kejun sitame bang along chohang jokphlot asonsi nelitum ta chetheklonglo non mat ke. Ante non ke ilitum non hejong laso alam ke along sitame ilitum trading license alam ilitum pudamlo pulote ilitum kaprek akhei aphan ilitum trading license ingkrung pame, ingsai pame si pipon nangji. Kalite non kevang mi atum aphan ta piret, piret ajoine si non ke influx lo kaprek, kaprek kevang akhei jomsi. Non ke ilitum akhei isi akesung asonsi chetheklong, non hejong la, la-ong bepari atum pen kechethu chethat angdeng an ta nanglirok pote, kopilo puji nangli ahin? Neli kipuji abang ke bang akhei la ahom parok aphan abang ke license po ahormu abang pipedet nangpo. Ili Karbi atum aphan ansi chipichot nangpo, ili Karbi Anglong kedo atum aphan ansi chipichot nang pa ya neli pu abang. Ba piji pusiname ladak ha 1970, ha 60 pen kevang akhei atum ansi pichotpo, non kevang atum aphan ke pipedet nangpo. Tangka abang pathipthedet nangpo. Itum akhei ke kiparlam le non, tangka ajoine pen bang akhei aphan pidet lasonsi ke-ong. Non longle alam pu non di lalo. Lasi alanglitum aphan sitame choro parlo. Bepar beha ahin ilitum den arong ke 95% ilitum Karbi akhei saide la non ke tempo kevek pen chenglok, lang-ong bepari pen chenglok, phao bepari pen chenglok, sandal adukan pen chenglok, asitin ta ilitum akhei si papranglo. Pulote kopilo puji den arong arat aphan? Den rong arat aphan abang neli pudam abang ke neli ke choro piklo. Athe ilitum abang ke den arong along abang ke ilitum asi cherai thip non amat ke. Pirthe akam sitame dak den arong ado phrong atum abang ke, den arong atum abang ke Karbi atum ansi cherai lap. Lasi lason thakthak si along kaprek kaprek adim sitame Karbi atum si cherai thip nangji ma pu neli pudam abang ke. Di, itum choro ponvek lang ko-an aning karong pensi alangli nangpudun. Lasi alanglitum ahemtun ansose phumen phulo chethe padun lonang lapen labangso kulat ansose, mane alanglitum ansose klem me dam me, lasi choro parpiklo aphi ante. Lapu aphi aphan ke ilitum choro ponvek nang, nelitum ke bikrai lang, bikrai ahut pensi alanglitum ke bepar beha kecharli. Pulote den arong ahithi ke alanglitum si papranglo. Lapen Karbi so-arlo atum, neli alanglitum aphan kachoro kangtung abang ke lalo, aphrang ke ladak den arong ahithi sitame metor atum si hem tarkokji. Diak tha, metor atum si hem tarkokji, metor atum si irui pen ephong alanglitum si tangka chirung ponji. Kulatin arkok pa-oi pa-aipo. Tangka chirung ponpon ke lason loksi latum ko-an aningkan pen ne ale chipalong. Sitame ilitum la nimarli atum si nonke thupaklo. Ladak pensi ilitum kejaponlo je ilitum hem karkok pen chenglok sitame ajat asai sitame kibi kethe pu alam ave. Therak re phere re pin pen alanglitum si arjaplo. Hem karkok asai sitame alanglitum si papranglo den arong ke. Den arong ahithi along ke bepar beha ahin alanglitum si papranglo. Aphrangsi nangliphan akero pi pajirlo phi, pilo puji. Kardom. Kenelo, kepu nangji ke lapulo jo. Nelitum si den arong ke kepangtanglo. Kedocheng, kedocheng ke nelitum arloso atum si, arloso pinso thurpak si ok kejor, Samding asor ta ok kejorlo. Halaso arleng hai ta nangjor long ke dak, building apiso long kala non Timungpi abang lo, neli lo, han kejordun loklo. Aban ke noi komri anlo ke mati, non akimi vangthulo mesenlo atum anta. Ha, di dingpiklo betela. Bingili kurjat mala netum dolo. Katlaplo ke mati, sop ta. Pupite katlaple asonte latum abang ke kene po em. Kurja bingili atlong si, hapi kachidu chida. Pini apo hom kethu ketha pura thia kethu thada lom si nam nangpo. Non ke nam unjok plot lo netum do, hirlo dak kedocheng lo netum ke dak. Den arong docheng ke dochenglo, benar dinglo. Aphrang masu nanghanghe ke. Akelo so benang hangthu aduli duli. Hala Samding arong Teron he. Aso sang, Teron asangho si, aduli duli. Akelo besi kai si silan velo nangrung. Nangrungre ke la ningkan hini kethom nangrungre. Netum ha nangrungrelo. La masur mata nangrungre, jana nangrungre. Netum ekdom pathir klung. Akelo so kalilang. Pu kalilang ho, nangtum ta han kejor atum ta. Isi lo de ho kadokave pu committee pen pen chingvai chingsai lo. Bojar saphai nang la-an ke letera ong pu. Ekdom hem karkok pen danglok kute. Arkok lap pame lep lo ladak chibai belo kadokave ta netum cherap pak si. Mesen lo. Ladak Den Arong ke. Ako Karbi hai pame lo dak ke. Karbi hai pame. Hang bang bi chipu dah hai mene seta bang pen jongsi netum aphan nangchedan unlo pute. Kadokave areng ta cherap pak lo netum ke. Latum aphan cherap pak ibung bor-i-dei, isan bor-i-dei mat. Nanglitum koson lo bepar beha ahin keklem ke? Mesen lo. Mesen lo. Lasi ne ta longle phelang ne osomar ekdom pa kedo plup lo non ta. Non ta ne longle si namun si oso ke bisi bang masi do chom ke. Anke la gari non tempo che kene, bus kevan le amethang chevekvek he. Labang dak on berong vek. Kene lo ke on berong si longle nampidun lo. Amat lasi ladak ta padokok lo lata. Langtha alangli ke. Lahai bepar bepar choklem long si longle phelang ta namlo. Kopilo ilitum so-arlo atum jasemet di, sopinso along chokhapo, sopinso si akep le van ta dak si chothak dunpo, hem tot lun pen, hor jun dunpo, ajatpo, so-arlo atum hem do chot. Klem dunji pulote therak ong, phere ong bang pilo nangpuji, po alanglitum aphan pilo nangli ahin pen puji. Latum abang ke chokche lo. Lasi arloso pinso ta kechoklem abang ke therak re dan nang bang atum kepudun atum si kehingno kepu atum ta. Pu pile nang. Ko-an ma bojar along ka, ko-an ma ili kechoklem un thek la-an si chodun nangpo, jun nangpo ekdom keklem kedamdun. Ano te methang ta dolo mati kechojun ta ning hang aling lo. Ilitum aphan ke bang bang kepupu, kopine bojar along dukan pine chohangdunlo pulote, itum akhei ke chepaningding thekthe, malomso nangpudunpo aphi chingkir klak ti. Laso ajoine si penang an adim kethe along ke kulat sitame longdunde te bang akhei si longrong ti. Kopilo puji laso? Labang ke chokche lo. Mane ne ta la-an chepaningding nangji, la-an ne ta long nangji, ne piso ne so. Pinso atum ta ne piso ne so cholong nangji. Arloso atum ta kadokave ne osomar kote. Hem asor pen pen do nangji, cholong nangji pu nangji. Na non neli ke ko-an pen non ne kedo arji keding keding keding. Non ta ri re lang ningkan thomkep ra sirkep lo non na che kene. Kali ningkan thomkep ra throksi nangle lo non. Oh, la-an lo. Ningkan thomkep ra sirkep an kali lang, throksi pu bang. Ningkan throksi nangle lo non. Bojar along ke anuttin ta amen chelong ringti, nangliphan ke pilo amen nanglong ke? Memang alam buburi pulo, ha nugong men ha nangludunpo, phone nangkoripo. Anke latum abang ke nangpupo hedi. Nang ke hala, la kopulo han along he. Banda kobi along, phur kobi along, anke la bokbok along ladak si ketok pu lam buburi, lam buburi. Hokot buri, dabur par. Tok-et bong ingbo belo. Nangpasun ke dak der arong pasun tuk bang thala wala atum vanpo. Anke lam buburi pulo. Lam buburi lo ladak ke upai avelo laso alu abosta noi. Abok bong abandhan na phur kobi along noi lam buburi tok lap pu ne men ta. Hala hokot buri, hokot buri, dabur par te dabur par lo na netum phas phas atum lo ke lake. Bola an lo di? An lo. Chobai alo bepar, bepar ahin ningding pik nangji. Ningding pik. Lapen ilitum along bang bang pupu mane Karbi atum along ke Karbi hijan chenam damlote, sui papeng papang, meng papeng papang titi, pini arjulote, mobile or rong apak, arju pi, la alu ada ador ko-an lo pote, ador pasodun pik apak, jo lapuson, koson lo ilitum, customer ke arnam putang de lo po, ilitum treat, mane, chingki chethandun pame nangji, nangkenamlo pulote ilitum thurphrut si chingkidun nang, laso aputhak pilo puji? Labang ke, mane di, non vanglo pulo tangte kachinine amonit lo mati bojar vang ke. Ke saruru aphan te ophu pu nangpo. Sarpiru te ophi pu nangpo. Anke pine lo pulote o ong, o ni pudun nangpo la-an avelo lake. Oh, chingkidun. Chingkidun nangpo. O ong, o ni nalo damji, maser saruru amonit te. Ophi nalo ikur isi pu ta phi hang nangpo. Chinine dangdetlo mati. Ophi nalo nangdamji ke ho. Ingta chokang alang mama koson lo phi pupo. Ako aphrang elahai lang ambong mene ne ave mati. Lang atikli chibikokpo lang jun kang alang pute. Opai lang jun kang alang pute laso alang atikli masi la harlung pidunpo la-an avelo. Istir ke aphrang menda duk duk mati, istir harlung mene ne kedo mati. Ke la tikli pu sita bikokpo. Non si lang ambong ko rucho lang ambong avelo jar avelo hai men chuvanpo. Tibu kende la tibu kelok vanlokpo la pangdur re. Sok ampu pangdurpo la-an avelo ke mati aphrang ke. Lahai an cholo aphrang ke. Pilo puji Hindena Rong arat aphan la-an mane khei along kachesong jasemet bepar beha ahin along la-an ke pachingthurdun thek apot pilo puji nangli ahin pen? Mesen. Kadokave ta mesen lo. Non nang kaku nangdun chot, nangdun chot, nangdun chotlo. Ajat ta dolo, non ke tar ta dolo. Ake la lang ok jor ta dolo. Pha ok jor anta Karbi saidelo. Aphrang mane pha ok jor atum Karbi he. Ladak ke bang kaprek ave. Pha ok kejor atum ai Karbi lo. Anke la ok kejor ta bak non dak Karbi thurpak lo. Penang han kejor amonit lo hala okorjang abang ta okorjang sarpi ta. Ke abang ke okorjang sarpi pu nangkok lo he lalo mati bang penan dodedetlo ke mati. Anke la abang ta bang, la han nangjor lo, han kejor abang ke ong-ong lo. Lang ok pa kuni jor sum lang ok jor rong lo ke lang ok ta dolo. Ahan ta dolo. Angton pen dolap. Angton pen dolap lo mesen den arong ke. Mane bang akhei ke dak ke un-e. Ketorokji bang akhei ke dak ke. Lalo hili. Bang nangsiksak lo pulo tangte bung bor-idet san. Lalo, lalo, lalo. Lalo, choro parlo, lasi aphi aphan sitame ansose, bepar beha ahin de. Chetheng chechok bang nangnelo. Ansose bepar beha ahin paphrang lonang, ansose jo alangli ke phumen phulo chethe ta dung-etlo, asu asu ta do-etlo. Sitame ansose ningkan pharo abat sitame alangli pirthe padodun lonang, ansose bepar beha ahin ansose klem me dam me lapen, ilitum akhei aphan lapuson nangkarjapdun thek apor, lambu buri. Aphi lambu buri aphan sitame choro parlo. Oh, den arong ahithi along alam pulote ilitum kadokave ta chinilo. Non ason ason petrol, diesel kejor pen chenglok ilitum Karbi atum si dak ke paphranglo. Bepar beha ahin pulote ilitum labangso kachesong along sitame den arong ahithi si paphranglo. Ilitum kaprek adim pen pangbarlo pulote Dongmukak punon, Langhin punon, Volongkom Aji pulote pangbarlo pulote den arong ke tent house pen chenglok, ok bepari pen chenglok, tempo kevek pen chenglok, angton masi ilitum Karbi akhei saidelo. Ilitum dak ke ning arong meme lasi lason lapu ani aphan ta ilitum choro ponvek nangji alangli dak jangthu chojor pen loksi alangli gari motor hem rit cheparjap longlo lasi ani aphan ta arju pon nang. Kosonlo bepar beha ahin petrol jangthu chojor? Sonlo non mat ke mesen. Mesen di. Aphrang ke nangli nao ko jang ko nangli te alongsi, sikai isivet ta nangli chohang nang. Nangli te pohai alongsi nangli sikai isivet ta chohang nang. Pai po alongsi nangli kaita chiki nang. Pute hala ahut ko-an akesung lapen non nangli na mena akeng charge aphrut pen kosonlo angthek chethek dam. Non mat ke ipai po along ta chehang jokplot lo he. Oh. Lapen iti atum along ta mintune ahut ke chehang lon ta aphrang pen non ma asap okom chelo. Oh, kosonlo bepar beha klemdet pen kosonlo ale ke chethek dam lo? Ale chethek longlo mane methang le kosto lo pulote asap ke ale chelong mati. Kosonlo longle ta nam-etlo? Ing lapulo. Hem ta RCC cheparjap lo. Kali RCC le pupe ta pu do pa oi pa oi, emethang do mi chet aphan he lason lo. Oh. Alangliphan ke petrol, so-arlo pen ke petrol akulat ke bichenglo den arong ke, lapen alangliphan ilitum choro ponvek nangji, alangli kabor-i pon. Ilitum akhei ansose kapaphrangdun nangji aphan jasemet bepar beha ahin alangli nangcharjapdun thipot alangliphan sitame akhiru pi pajirlo choro parlo nangli. Chok kardom. Ai ta. Oh, lapu ke tent house lo jo. Tent house pulote ladak nanglitum adam asar ahut kopi pisi akenangsot tirpal pen chenglok, dak sound system pen chenglok, chair pen chenglok, adam asar along kenangsot ilitum birthday celebration punon angton pen generator pen chenglok ilitum longpo. Ilitum Karbi Anglong angbong pen ke ilitum den arong ahithi lo Karbi akhei ke-ong nai bepar beha ahin. Pu abang na cameraman. Pu alangli, nangli men koson ne? Sanjay Timung. Oh, Timung sang, komantu aningkan masi nangli tent house ke kangpulo nangli, ilitum den arong ke, ilitum Karbi tent house penang menu si theklongle ta nangli pulo. Kosonlo nangli? Neli ningkan throksi bak dolo. Ningkan throksi bak dolo. Kosonlo angthek chethek dam long? Pano bepar penang ma diyo, apane kam dolo, apane juta dolo. Oh. Sama ke business namati. Oh, business. Ko-anlo ning chepaningding nangji lalo? Mane, solo ho ni padingan alam ke ha, mane, polik banta mai ba, aphan ke nithia kado mati. Aphan ke ha ta hoju nai mina mati. Hoju nai di. Behala alam man ke nang pita do la man ta ning chepaningding nai. Chepaningding nai. Hala, siar hengodak pata mera ta ning chepaningding nangji. Chepaningding nai. Behala ketaram sa do mati. Angko hala hormo ta ta poisa pita ta haja do. Lapu ta la dam pa dam dur ma la ta thengno thul thengno lo mati. Oh, lalo. Lahai banta ning chepading nai. Chepaningding nai. Hata. Oh. Athema future, penang ma future ta than ko lo lam ke lalo jo. Non ilitum den arong ke angton masi ilitum Karbi akhei si bepar beha ahin paphranglo. Pilo kosonlo, pilo puji nangli Karbi Anglong den arong arat aphan jasemet. Laso alam abang hadi. Oh. Lapulo neli matha abang ke anose paphrangdun te lapu jalo jo Karbi atum ta athema non son mu ta inut asarbura ta nangchoningri iklo. Apoisa abang ke kele abang ke 4000 do. Anke hala abang nangphuso abang ke ne ta komchet tiko na komchet ta pulo 4000 abang si ne 2500 pen 2000 nangpilang avelo. Oh. Kelang mata la, ta jo mane mathadunlo. Mane ne ta haso pudunle pon ta ponuri. Ne ta leng halang railo. Mal pon o pote hala nangpi abang ke sun chaji. Pu alam le mathadunle hai future alam ke. Karena thik thik lo ke ya. Bang, amo pon roilo, nangthon abang ke, apoisa abang ke, komchet lo. Oh, laso pote, ke minus. Ke minus. Sami ining ti maning, oh. By chance ne, siap pedan pote, belek itum pen pajat atum nang em dan lo putangte. Hatum abang ke kom sa 4000 abang tame, 100 so ba kom pu lan vetlo. Besi kom e mati. Ke ili abang Karbi Anglong masi hon masi ili abang tena sabuk discount dolo. Mata 1400 ne ane discount dolo. Discount dolo. Olo. Jo lason amatha dun aja ne masi. Lason dopiklo di. Dopiklo ke hisab nilo lason abang ke. Angkolong ta 1000, 3000 dolo lahai abang ke. Mane buel. Sitame nangli hala nangli bekar kedo ahut, nangli rong cycle vek chot ahut, jirpo atum along pharo isi ajoine nangli therak nangset. Ahut pen ke chohang nak ta dodo. Non ke nangli king charjaplo. Kalang, kalang. Oh, pilo puji nangli. Bepar ahin ko-anlo ali kelong ke lalo. Bepar ahin ali kelong lason lo, mane neli pram ke choneng cycle si vek. Ta choneng pen lahai poisa pen ajoine ma scooty ta sap barak to chedam longlonglo jo. Kedang abang mata lapulo. Choro parlo, ansose nangli bepar behind anse pachingthurlo nang ansose klem me dam me choro parlo ke. Ai ta. Ladak ta dak ke Timung hem akulat lo, dak Timung hem akulat pulote dak ke wholesale rate lo alanglitum chejor do. Jasemet biscuit, kata biscuit pen chenglok lahai diang ton pen ja dak dolap lo. Alang ilitum lason akulat ke jasemet Marwari, Bihari, Bangali akhei atum alongsi theklong. Sitame ilitum Karbi akhei atum ta jon. Alanglitum ke laso aphi ke alanglitum ahem dolo. Lapen ladak abang ke jo alanglitum ladak hem kulat ingpu ponlo. Lapen alangliphan choro ponvek nangji, alanglitum labangso kulat ingpu pon pen ilitum Karbi akhei aphan bepar behan ahin kachesong along karjap thip pen nangkachepadukdun thek apot. Oh, ni nangli men koson? Jina Ingtipi. Oh, mentu pensi nanglitum la kulat ingpulo? Nelitum abang hala lockdown laso aphrang iklo. Laso aphrang. Lockdown aningkan iklo. Oh, kosonlo customer ke? Customer do mesen customer ke di. Ta ili ahormu si pador si un-e. Pador si un-e ason system lo ja. Ante nanglitum ke la wholesale ta jorjor? Oh, wholesale pikbom. Wholesale si pikbom. Wholesale pikbom. Den arong ke Karbi akulat ke wholesale kepi ke ave bo lason ke, ma nanglitum si cheng? Neli kechinidam ateng pulote ho bojar along ta do-ikbom hala kro hem a-usui ke, amen pikne. Hala ta pibom. Hala dak pen dak nelitum lo. Kosonlo bepar beha ahin keklem, ya? Non lapulo jo, non mat ke mesen asonsi chetheklonglo. Chetheklong. Ante ilitum so-arlo atum aphan pilo puji, hem do apor phalangno chot, pute bepar beha ahin pinso atum ko-an ma keklem, so-arlo atum ta chepaduk pon nangpo di, laso aphuthak pilo puji. Ahoi lo, kopima la sopinso atum keklem, lasi klem nang pulo tangte sopinso kopi keklem ma, sopinso atum ko-an ke-un ma, so-arlo ta la-an si ajakong do. Do. Lasi kechepaduk abang so-arlo pinso pa kalilo, pinso chepaduk an ma arloso ta la-an si chepaduk unlo. Oh, lason. Choro parlo. Ani aphan ta ilitum, ani Jina aphan ta ilitum choro pon nangpo, alanglitum la-an akethe dak jo, apirthe angton pen longlaplo, asabun jangthu pen chenglo, alanglitum wholesale si jorjor. Jongsi nangtum nangji pute nangtum dak kaprek akulat, kaprek konaso monaso akulat along wholesale along chonamne ra, ladak nanglitum vang-iknon, dak nanglitum kopi ador dobok ador sitame nangtum dak long-ikpo. Lasi alanglitum aphan sitame, Timung hem asor aphan sitame ansose phumen phulo kachethe padinglo nang, ansose bepar beha ahin ansose klem me dam me choro parlo ni. Jasemet Den Arong ahithi alamo ilitum chethanbom vangbomlo, lason thakthak si ilitum akhei si ladak ke asitin ta ilitum akhei si paphranglo. Ning arong meme dak Den Arong vanglo pulote, kaprek adim along pangbar damlo pulote ilitum Langhin ta chethan jokplolo, Bokajan ta chethan jokplolo, Kheroni ta chethan jokplolo. Ilitum kaprek kaprek adim pen pangbar damlo Den Arong ke ilitum akhei detsi asitin abepar along ta paphranglo. Pulote lason thakthak si dak bike garage do, bike mechanic do, alangli pen le lamthe si, mentu pensi nangli men kosonlo, mentu pensi nangtum laso kulat kangpulo? Neli men ke Ajit Ingti pu. Oh, mentu pen nang laso kulat kangpu? Kulat kangpu abang ne ta chinine, mane non 10 month an vet lang dak. Oh, klemdun. Keklemdun lo he. Klemdun. Te kosonlo, non nangko keklemdun. Mesen ma bepar laso ahin, kosonlo? Customer atum vang ma? Customer donak, dodo, mane dolang nangko ke he. Oh. Customer mokha hot pen do, hot pen ave ya. Oh, hot pen kedo. Sitame ilitum akhei si, non ke aphrang ke pu parlam le dak ke non ta do kedo he, bang akhei. Sitame non ke chetrek bom, chetrek bom, non ke elong vetlo bon, bike mechanic di. Aphrang ke dopik mati bang akhei si. Non ke kosonlo ilitum akhei si, non ke paphranglo. Pute pilo nangli Den Arong arat aphan pilo puji? Den Arong aphan te mesen lo, klem. Klem nang mate aphrang ason ke non abang ke methusen he. Methusen lo di? Aphrang ateng aphan te ili Karbi atum si non abang ke aphrang si ke-onglo. Alanglitum non ke kopilo lake kephlok ke nangli? La non kephlok ke la block. Block. Nanglitum ke block ta selam thek di? Oh, block mokha, head mokha si block. De la engine block phone pen ako selam thu. Kelang. Lalo, ilitum akhei sitame jo mechanic ahin sitame paphrang bomlo, lasi alanglitum Ingti Saho lapen alanglitum labangso kulat ahemphu atum sitame anso phumen phulok pajidun la, anso bepar beha ahin, anso mechanic ahin paphrang bomlo na, choro parlok he. Oh, ilitum Karbi akulat sitame menthu ahin di. Ilitum dak wholesale langdamlote Doboka, kalite Dokmoka si ilitum wholesale langdam. Dokmoka ta avide jibon. Tame ilitum Doboka pen Nagaon si lapen Jagiroad pensi ilitum menthu van van. Pote ilitum ke non ke Den Arong ahithi along sitame Karbi akulat sitame non ke wholesale dolo, si choro pon nangji. Ilitum ke Den Arong ke kaprek adim pen pangbarlo pulote dak ke wholesale market sitame dolo lapen ang asitin sitame ilitum a-Karbi akhei atum si bepar beha ahin paphrang mo. Lasi aphrangsi Teron Saho aphan keru pejar jo. Komantu ningkan mesen nangtum kangpulo? Ini ke ningkan isi ateng lo he. Ningkan isi ateng. Ongsar bang, ave ongsar pen neli mane dukan dora pelo. Oh, mehai. Nangli pu Saho lo? Neli bang Phangcho Saho. Ante Phangcho Saho, koson lo ante wholesale rate ke koson lo kepidun ke? Mane lalo he, chi-un aling lo mane amen thu enampo, ba lang-ok tame vanpo, mane pini ador jumchet do, ako komchet do. Lang-ok ta nangtum wholesale pipi ma? Kalang pi. Lang-ok ta wholesale pi? Lang-ok pen boiler. Boiler ta wholesale? Kalang boiler, lang-ok. Boiler ta wholesale, lang-ok ta wholesale si pipi. Konat pen lo kevan van ke? Ini kevan bang ke Hojai pen he lang-ok bang ke. Hojai pen. Hojai pen van. Anke la menthu bang Jagiroad. Ke boiler bang ke la non son ili arleng atum si klempo he, la, latum si kesan dunlo mane boiler bang ke he. Oh, lalo, lalo. Oh, lasi. Koson lo klem mesen ma? Non ko ke ana ma to dak pen mesen la. Den Arong ahithi ke ilitum Karbi det si ilitum bepar beha paphrang lo. Pilo Den Arong arat aphan puji? Choro lo mane Den Arong arat atum aphanta mane ili arleng alongsi chonam bom. Oh. Ili alongsi ako prai ta menang kedam ke-ong. Masi Den Arong arat atum aphanta choro nai. Masi. Choro parlo, anso se alanglitum akulat sitame anso te bepar beha ahin paphrang lonang, choro parlo ke.